Klaas ja ma töötan Tartu Karlova koolis klassiõpetajana. 7. aastat õpetan meie koolis ka usundiõpetust. Täna tahan jagada oma mõtteid olukorra põhise õppe kohta. Ja tahan rääkida sellest, et kuidas ma seda meetodit rakendama hakkasin. Esimese kooliastme usundiõpetuses on olulisel kohal väärtuste teemad. Ja siis ma, kui alustasin usundiõpetuse õpetamisega, siis õppematerjalide koostamisel mõtlesin, millised võiksid olla need meetodid, mis toetavad väärtustemaatika käsitlemist. Uurisin ka Soomes välja antud õppematerjale ja sealt avastasin sellised niinimetatud südameülesanded. Ja kohe vaimustusin nendest ja kirjutasin siis ise kokku erinevad olukorrad. Sain inspiratsiooni sealt soomekeelsetest õppematerjalidest ja ka igapäevastest koolis olnud olukordadest. Toon nüüd mõned näited just nende olukordade kohta. Esimene näide on seotud kaaslase märkamisega. Kati läheb uude kooli. Esimesel koolipäeval on ta vahetundides üksi ega räägi kellegagi. Õhtul küsib ema Katilt, kuidas päev läks. Kati ütleb, et päev läks hästi. Oleme arutanud siis selle üle, et miks Kati nii emale ütles, mida oleksid võinud teha Kati uued klassikaaslased ja mida Kati ise oleks võinud teha. Ja räägin ka teisest olukorrast, mis on seotud erinevate eluväärtustega. Oskar arutleb, mida ta tahaks sünnipäeva kingituseks. Ta mõtleb, et tahaks ehk jalgratast või mõnd uut arvutimängu. Kalle meelest oleks aga parim kingitus see, et isa saaks tulla tema sünnipäevale. Oskar imestab sellise kingisoovi üle. Oleme rääkinud õpilastega siis, miks Oskar imestab Kalle soovi üle, mis erinevus on poiste soovides, mida sina ütleksid Oskarile. Tegelikult need probleemolukorrad, et kui õpilastega nendest rääkida, et seda saab teha erineval viisi, näiteks üleklassitööna või paaristööna või rühmatööna. Isegi need viimased paaris ja rühmatöö on paremad, et saavad kaasatud erinevad korraga rohkem õpilasi. Mida need probleemolukordade lahendamised siis lastele õpetavad, et mida mina olen kogenud, on see, et õpilased õpivad nägema erinevaid vaatenurki, kindlasti õpivad asetama ennast teiste olukorda ja õpivad koostööd tegema, oma arvamust avaldama ja põhjendama, et see kasu, mida me nende ülesannete lahendamise saame, on tegelikult väga suur. Ja hästi tore on muidugi see, kuidas õpilased saavad nagu indu rääkida ka sarnaseid olukordi, mis nende elus on olnud. Õpetajana on olnud see väga põnev, et kuidas kõigepealt need olukorrad hakkavad lahti argnema ja siis saavad õpilased ka oma näiteid tuua. Näiteks selle esimese olukorra puhul, kui klassi tuleb uus õpilane, et on olnud mitme klassi puhul, kus lapsed on saanud ise jagada oma mõtteid, kui nad on klassiga hiljem liitunud. Et kuidas nemad ennast esimestel päevadel klassis tundsid ja kuidas neil läheb. Ja tegelikult on minule ka väga oluline see, et kus ma näen, et see meetod toimib, et õpilased nii mitmelgi korral on enne tundi küsinud, et õpetaja, kas me täna südameülesannet ka teeme. Ja tundub mulle nii, et vahest, et mul tuleb isegi mõttesse, et me õpime justkui väikse printsi kombel. Ainult südamega näeb hästi ja see on olnud üks põnev avastamine koos õpilastega läbi selle meetodi.